Bơni abih bang met wa ayŏng ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yet lê. Anŭn tơlơi mơi yet lê anai lĕ kiăng mơdah mơtă mơtăn tơlơi mơđung hăng tơlơi mơthưr kơ rĭm čô kơ ană ƀuôn sang Dega ta lĕ ta kơ sem lăng leh mơ̆ng amăng tơlơi hơdră ta ƀuh ră anai lĕ ƀơi lŏn ala kơ anih tring Đông Nam Á. Tui mrô sa, anih lŏn čar Việt Nam hăng tơlơi čar Kur. Anŭn lĕ tơlơi čar Kur anai met wa hiư̆m pă ta lĕ ƀuh kơ tơlơi rŭng leh ană ƀuôn sang hăng ană kơnuk kơna. Leh dơ̆ng hiư̆m ƀơi hơdră kơ tơlơi ñu pơƀut kơ ling kơhan čar Campuchia ƀơi anih guai Việt Nam hăng Campuchia. Yua dah lĕ ană ƀuôn sang ƀuh kơ tơlơi VOA, kơ tơlơi dêh pơr Yuan pia không ghi lại anŭn lĕ. Hơdră pơr ƀơi guai mŭt tơma nao rai dua boh čar anai. Anŭn dua boh čar anai lĕ tui hăng ƀuh lĕ ñu lĕ lĕ kơ ƀing yua mă anai lĕ ƀing gah ling kơhan. Yua anŭn Hun Sen lĕ ñu hil nač tăm ñu ƀuh hơdră tơlơi anai yăm thưr. Leh mơtă kơ ană ƀuôn sang hlơi thâo krăn pô pơr pơgiăt ƀơi guai anai lĕ brơi 20.000 đô. Yua anŭn tơlơi hơdră anai hiư̆m pă, anŭn hlăm mơi mơđung hăng tơlơi yet lê mơi bơni abih bang ayŏng adơi met wa ƀuôn sang anih tơjĕ. Hăng tơlơi rŭng truh ƀơi anih tring Đông Nam Á, ƀơi Việt Nam hăng Campuchia, ƀơi tơlơi yua kơ guai anai. Tơlơi hơdră anai hiư̆m pă ta ƀuh, anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video biă ƀơi tlôn màn hình tlôn anai met wa. Bơni ƀuôn sang sem lăng tơlơi mơdah anai. Xuất hiện trên bầu trời tỉnh Ratanakiri, nơi giáp ranh với lãnh thổ Việt Nam. Sự kiện lập tức gây xôn xao, bởi phía Campuchia bày tỏ nghi ngờ rằng các UAV này có thể xuất phát từ phía Việt Nam. Một cáo buộc nhạy cảm, tiềm ẩn nguy cơ làm rung chuyển quan hệ láng giềng vốn được coi là thân thiết. Liệu đây có thực sự là hành động xâm phạm chủ quyền như Campuchia lo ngại? Những chiếc UAV kia thuộc về ai? Và vì sao chúng xuất hiện đúng vào thời điểm này? Quan trọng hơn cả, Việt Nam đã phản ứng thế nào trước những nghi vấn bất ngờ ấy? Đằng sau quyết định tưởng như kịch tính ấy, có lẽ còn nhiều điều chưa được hé lộ. Và để hiểu rõ bản chất câu chuyện, chúng ta cần nhìn sâu hơn vào toàn bộ diễn biến. Yua anŭn ta ƀuh lĕ lĕ abih bang bruă lĕ anŭn tui Việt Nam. Ka ƀu lĕ ôh kơ tơkơnăm ñu lĕ Campuchia ka ƀu anŭn anŭn ñu khẳng định ñu pơkơjăp hăng tơlơi ană ƀuôn sang hăng kơ ling kơhan. Anŭn Hun Sen hmâo prăp met rơmer pa mer pô kơ mơnuih ling kơhan nao kiă kriê anŭn guai Việt Nam hăng Campuchia. Anŭn Việt Nam hăng Campuchia hơnai lĕ ta lăng kơtrŏ hil nač yơh kơ bruă kơ ană ƀuôn sang hyu hma. Ăt kăn tui hyu mơ̆ wơ̆t mơnuih ană ƀuôn sang Campuchia, wơ̆t mơnuih Việt Nam mŭt tơma nao rai ăt kăn tui mơ̆. Yua anŭn hơdră anŭn lĕ yŭm pă kơbiă, kơbiă mơ̆ng tơlơi rŭng ƀơi anih kơ tơlơi Campuchia hăng Thái Lan. Sa dua dơ̆ng lĕ Việt Nam ƀu hmâo djru tơ ñu ôh, dua lĕ mơ̆ng tui Hun Sen ñu hmâo mơdah đĭ. Ñu kiăng mă kơ lĕ tơpă kơ lĕ guai Việt Nam hăng Campuchia. Yua anŭn hơnai lĕ Việt Nam hơnai lĕ ñu ngă mơneč kơ tơlơi VOA anŭn lĕ. Kơ tơlơi dêh pơr thưr đuaĭ dar yôm črang anŭn lĕ. Tui Việt Nam ñu lĕ ƀu djơ̆ tơ ñu ôh. Yua anŭn lĕ ñu tuh, ñu tuh mơnuih, ñu iâu mơnuih ƀing čŭt tha sar. Kiăng dua boh čar anŭn hmâo tơlơi blah ngă. Yua anŭn ñu tuh tơlơi anai. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi hmư̆ kơ bruă hơdră Hun Sen đung hăng tơlơi mơdah anai. Vào tối ngày 27 tháng 6, lúc gần 8 giờ, lực lượng biên phòng Campuchia tại tỉnh Ratanakiri bất ngờ phát hiện những đốm sáng lạ xuất hiện trên bầu trời. Ban đầu, chúng chỉ là những chấm đỏ nhỏ, di chuyển chậm rãi rồi biến mất trong bóng đêm. Tuy nhiên, khi đối chiếu với các báo cáo từ người dân địa phương, quân đội Campuchia nhận thấy sự việc này không còn là ngẫu nhiên. Nhiều ngày liền, người dân ở vùng giáp biên đã nhìn thấy những thiết bị bay không người lái xuất hiện vào ban đêm, lơ lửng trên không trung như thể đang dò xét hoặc trinh sát. Tất cả điều này khiến mối lo ngại lan rộng, liệu đây có phải là hoạt động xâm nhập từ bên ngoài? Và nếu vậy, chúng đến từ đâu? Thông tin ngay lập tức được gửi về Phnom Penh. Nhận thấy tình hình có dấu hiệu nghiêm trọng, Chủ tịch Thượng viện Hun Sen đã lập tức ra lệnh cho Bộ trưởng Quốc phòng Ty Seiha cùng các quan chức cấp cao tìm biện pháp đối phó khẩn cấp. Không lâu sau, một mệnh lệnh cứng rắn được ban hành, triển khai ngay 500 binh sĩ cùng 200 500 binh sĩ ƀing ling kơhan nao ƀơi guai anŭn lĕ prăp met. Tơdah ñu lĕ ƀuh ling kơhan ƀơi nao rơgao lĕ thâo krăn tơpă ñu či blah yơh. Yua anŭn ta ƀuh lĕ anai hiư̆m pă lĕ. Tui dua boh čar, tui tơdlăng klă. Mơnuih Việt Nam ƀơi anih Campuchia lu mơ̆. Yua hơget lĕ, ta ƀuh ñu hmâo tơlơi hil nač biă mă kơ dua boh ling čar anai. Anŭn anai tơpul mă bruă hăng kơ đảng Hun Sen CPC anŭn lĕ, kơ ñu kiăng kơjăp hăng tơlơi mơnuih ƀuôn sang kơ čơpô. Leh dơ̆ng lu mơnuih mơ̆ng anŭn lĕ tui ta ƀuh lĕ hơdră kơ Trung Quốc. Djăp kơdrăp sum ao laih dơ̆ng phao kơtuang anai dih Trung Quốc sa đôč. Samơ̆ ƀơi Trung Quốc đeh, ñu mơdah đĭ kơ tơlơi ră ruai hăng tơlơi phui ƀơ̆ng đôč. Samơ̆ hơdră mơ̆ng ñu iâu ngăm mơ̆ng anŭn lĕ jing mơnuih ană ƀôn sang ring gah ƀu thâo jing. Yua anŭn Hun Sen lĕ ñu công khai kơ bruă kơ ñu ngă, thâo khăp mơnuih ƀôn sang, lĕ prăp mĕt kơ ling kơhan, nao pơkơdơ̆ng lŏn čar ƀơi kiăng ngă tơ ñu. Tui ta ƀuh laih, tui lŏn čar Thái anai hăng ñu hmâo tơlơi jing bruă laih. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng kơ tơ ñu pŏk hơdră. Laih Việt Nam ñu thâo hlâo kơ bruă anai. Yua dah Hun Sen ñu hmâo tuyên bố kiăng pơtơpă kơ tơlơi guai anŭn lĕ. Anŭn anai ñu brơi thăm dò bí mật an ninh kơ ƀu brơi mơnuih ring gah mơkŏn čar mơkŏn thâo ôh. Samơ̆ anai lĕ tiết lộ ƀơi mơnuih ană ƀôn sang Campuchia ƀuh kơ tơlơi hơdră Việt Nam ñu ngă. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi yit lĕ anai. Vũ khí phòng không tới khu vực biên giới với Việt Nam, sẵn sàng bắn hạ bất cứ vật thể bay nào xâm nhập. Không dừng lại ở đó, Hun Sen còn đưa ra một quyết định gây sốc, treo thưởng 20.000 đô la Mỹ cho bất kỳ sĩ quan nào có thể bắn rơi một UAV. Trong thông điệp gửi đến quân đội và người dân, ông Hun Sen nhấn mạnh rằng Campuchia sẽ không dung thứ cho Anŭn anai ta ƀuh Hun Sen ƀu hmâo tŭn pô hlơi ôh tơdah hlơi pơkơdơ̆ng lŏn čar kơ ñu pô. Bất kỳ hành vi do thám, gián điệp hay xâm phạm chủ quyền nào. Ông kêu gọi người dân ở các tỉnh biên giới hợp tác chặt chẽ, cung cấp thông tin về các vật thể lạ và trấn an rằng lực lượng vũ trang có đủ năng lực bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ. Lời khẳng định mạnh mẽ này đã ngay lập tức tạo hiệu ứng lan truyền, vừa trấn an dư luận trong nước, vừa gửi đi thông điệp cứng rắn với các quốc gia láng giềng. Tuy nhiên, điều khiến nhiều người chú ý là quy mô phản ứng của Campuchia. Chỉ để đối phó với một vài UAV nhỏ bé, họ đã điều động cả một lực lượng quân sự hùng hậu, trang bị khí tài hạng nặng. Điều này khiến dư luận đặt câu hỏi, phải Yua anŭn mơ̆ mĕt wa ayŏng adơi plơi pla, tơlơi ƀuh hơdră abih bang bruă lĕ. Tui hăng tui Việt Nam lĕ ƀu hmâo mơta gơ̆t kơtraŏ hil ƀôdah kiăng gơ̆t ôh, samơ̆ hiư̆m pă Campuchia ngă prŏng hloh kơtăm kơ bia kơ ling kơhan djăp phao kơtuang pơkơdơ̆ng ƀơi anŭn. Kiăng tơ Hun Sen lĕ ñu hiăp hiư̆m pă lĕ, ñu lĕ bất cứ kơ tơlơi wơ̆t lă ƀơi pơ rơgao laih dơ̆ng dah ană ƀôn sang pô hlơi pơnah djơ̆ lĕ jing tăng thử brơi prăk thưởng lĕ 20.000 đô. Anŭn tơlơi ƀuh tơlơi lĕ abih bang lĕ hiư̆m pă lĕ hơdră anai. Anŭn anai jing mưu kế hĭ toán kơ Đảng Cộng sản Việt Nam kơ tơlơi ñu ngă hơdră. Yua anŭn hă anai lĕ ñu nao mă tơngan laih dơ̆ng ih ƀuh kơ lĕ ñu tơña kơ bruă kơ tơlơi lŏn čar tơ pơkuai anai hiư̆m pă ñu jing. Laih dơ̆ng kơ tơlơi hợp tác mơ̆ng anai pơ anăp, laih dơ̆ng ta ƀuh laih mơ̆ng anai pơ tlôn kơ tơlơi ñu hil laih. Anai lu ană ƀôn sang Campuchia hă anai ƀu kiăng tŭ jum ôh ƀing mơnuih ană ƀôn sang Việt Nam hăng kơnuk kơna mŭt tơma kơ lŏn čar kơ ñu. Hă anai djăp guai djăp anih hă anai lĕ ƀu dưi lŏt ôh ƀơi Campuchia hăng Việt Nam ră anai. Anŭn mơ̆ ƀă, anŭn mơ̆ brơi sem lăng tơlơi yit lĕ dơ̆ng. Phải chăng đây là một mối đe dọa thực sự đến an ninh quốc gia, hay còn là một bước đi mang tính chính trị, phô trương sức mạnh đúng vào giai đoạn Campuchia đang ở thời điểm nhạy cảm khi đang vướng vào những căng thẳng biên giới với Thái Lan? Ngay sau khi ra lệnh triển khai quân, ông Hun Sen cũng lập tức chỉ đạo các cơ quan chức năng liên hệ với phía Việt Nam để làm rõ. Bởi lẽ, vị trí phát hiện UAV nằm sát biên giới, khiến nhiều người tại Campuchia nghi ngờ rằng những thiết bị bay này có thể xuất phát từ lãnh thổ Việt Nam. Chính sự trùng hợp ấy đã khiến dư luận ở Campuchia bắt đầu xôn xao, thậm chí có những đồn đoán cho rằng đây là hành động gián điệp hay xâm phạm chủ quyền. Phía Việt Nam nhanh chóng đưa ra phản hồi, khẳng định dứt khoát rằng những UAV xuất hiện tại Ratanakiri hoàn toàn không phải do Việt Nam phóng đi. Tuy nhiên, lời giải thích này không đủ để dập tắt nghi ngờ. Một số tờ báo Campuchia đã đăng tải các bài viết ám chỉ rằng có quốc gia láng giềng đang cho phép UAV xuất phát từ lãnh thổ mình để xâm nhập Campuchia. Dù không Anŭn anai ñu lĕ anai lĕ quốc gia láng giềng. Anŭn ta thâo mơ̆ mĕt wa ih ƀuh hlơi lĕ quốc gia láng giềng. Ih ñu čơtuh anai kơ Lào gơ̆. Anŭn hơdră tơ ñu. Rơngiao mơ̆ quốc gia jing Việt Nam hăng Campuchia, Lào kơ tơ̆ng klâo pơ čar yơh. Anŭn ñu lĕ quốc gia láng giềng hlơi lĕ. Sa ñu tuh kơ Lào, dua kơ ñu lĕ Trung Quốc gơ̆. Yua anŭn yơh ta ƀuh hơdră anai ta ƀuh ñu lĕ ñu mơdĕč mơdar kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Čăm arăng thâo mơ̆ng anai pơ anăp ñu ƀu dưi kơm ôh abih bang bruă Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ngă mĕt wa. Campuchia či ƀuh hơdră. Laih dơ̆ng mơi brơi ih sem hmư̆ tơlơi yit lĕ bruă ruai kơ bruă kơ ană ƀôn sang Campuchia hăng mơnuih ling kơhan, laih dơ̆ng mơnuih Việt Nam mơsĕ mơ̆n, kơ tơlơi ră ruai anai hiư̆m pă ta ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp. Không nêu đích danh, nhưng cách dùng từ ngữ mập mờ khiến dư luận dễ liên tưởng tới Việt Nam. Thậm chí, một số học giả Campuchia còn cảnh báo rằng việc UAV liên tục xuất hiện trên không phận là hành động chơi tráo, hàm ý vi phạm trắng trợn chủ quyền quốc gia. Những phát biểu này khiến quan hệ hai nước đứng trước nguy cơ bị hiểu lầm, đặc biệt khi tình hình an ninh khu vực vốn đã căng thẳng. Trong mắt người dân, việc Campuchia đưa quân sát biên giới, còn truyền thông lại gợi ý rằng UAV có thể từ Việt Nam, càng dễ làm dấy lên cảm giác hoang mang và thiếu tin tưởng. Yua anŭn yơh kơ tơlơi tui hăng ană ƀôn sang ƀuh kơ tơlơi UAV anai lĕ jing mơ̆ng Việt Nam. Samơ̆ Việt Nam hơngah lĕ Việt Nam ƀu djơ̆ ôh, jing anai lĕ UAV lĕ jing mơ̆ng čar mơkŏn, nước láng giềng, kơ tơlơi mơčrang anŭn. Pơ anai dah nước Mỹ láng giềng, nước Mỹ thâo ƀôdah nước mơkŏn thâo lĕ tui mơ̆ hă. Arăng pơčrang ƀơi biên giới guai Việt Nam hăng Campuchia. Anŭn kơnơ̆ng Việt Nam hăng Campuchia dua ñu anai yơh tui ngă kơ bruă anai. Mơsĕ anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ih sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi mơđung Jrai New Free anai Yuan hăng kơnuk kơna kơ čar Kur hmâo tơlơi rŭng răng blah yua kơ tơlơi guai mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa ah. Kơ tơlơi anai bơni abih bang mĕt wa khŏm dŭm ƀôn sang khăp ƀing rơkâo ih tơkah pha pơlŭm mơnuih mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi rŭng truh ƀơi anih Việt Nam hăng Campuchia.